जों kablai marok bo dui prokar tongo hai kisa kolom kasangmani joraba yapar khorok tonglai Just decoration. Like वो बेसी देसी पुइको देसी गाल देसी सुबह देसी ना देसी साला ए अमा खाइते मो गा अमा खाइ न्यौ खाइ दा अच्छा ठीक है tahno Pastor Roman Gok sagadi tam saram sungar pahai Thank you for coming. enggak tay Are you feeling nervous? जों सिनेमुं रोनानै बागै जालानि yang khoroksa gaibari yang khoroksa tonglai ta borno detail ke सिनेमुं रोनाय abo borong yago ang ya farano harike जों suri jenglayano ang amali bata ini एकदम okra dong mana okra kayak tuh kata ketemu dengan misalnya moga second bini yong islai second number yang pi boga third number paling gandai जों borong bagai yago kia khorok laisin paling ngabok thangsi tangkra thut thabo abono toni tangkra di ke balakan hambai jingya ko khorok lain kise kok kri kuno bezal kri abo gai kuno rules kri ya ko khorok mano sung tong thok mani mari gai ta kise kai abo bo boni guardians boni babu bu kaisa rupai ke abo bosan ga boni yang golo boni taka ndo hambai balakan hambai ga charawo gai tabok sung koyena chini kaijang nai sela bo chini bisingo presence to mani balakan hambai bo kaisa ya farthum boni kaisa hamjak mani mari jebe bo kaisa khum rok tu bimar tong taikam mani tong nung bo kise phaye ya far phaisi ya ra jaga was sanga bo nai le kise cha bis kan go thang sinte ekor face to face kan o saman ke sing ya far lai sian sing bo thok kha purjak sogai thake ya far lai bo boni samri ka talok kha bai khube purjak ke kaisa ya far mani na sing mukha ke belai khen hambai o jaro bo today as we get engaged asuk nongkha asle sengoro tabo nobe man mani ke asle oro tamhinai seng kablai marok bo dui prokar tongo belai khena hamjak mani bagai tinini ngkhana ke bo khosate khorsa sai na ada ya khorok tong lai ta paji karan sini samung bayaran laija wana na kare mane tamhinai abo kahai kisa kolom kasangmani joraba ya par khorok tong lai paji thaiya hoy
congratulations. Sorry. Siapa yang sampai kanda?